Aruba Symphony Festival e ta wordo organisa pa e di cuatro biaha e aña aki. Nos ta bay tin 8 dia di presentacionnan tur anochi, cuminsando dia 21 di juli y ta caba dia 29 di juli. Mayoria di nan ta na Cas Cultura y nos tin tambe na Casibari Café y tambe na Freewinds. E festival tin dos parti. Tur anochi tambe tin presentacion di diferente formato. Trio, piano trio, solista y ta culmina na Aruba Symphony Orchestra cu mas di 80 participante. Parti anochi, manera bisa, tin performance, no? Y parti mainta tin parti academico, unda nos tin mas cu 65 alumno tambe di diferente pais, ocho diferente pais: Merca, Panama, Chile, Colombia, Venezuela, hasta di Japon. Y nan ta haya les e ora e parti mainta di mas o menos 5 professors tambe cu tambe ta di tur parti di mundo, no? Dus eigenlijk ta, si, ta bin ta bin the best of the best aki na Aruba. Anto, un festival no, cu nivel bastante bastante halto y tur alumnonan ta den conservatorio eigenlijk, ta siguiendo un estudio na conservatorio. So, e nivel ta hopi halto. Un mision ta pa laga e pueblo of e comunidad di Aruba sea conoci un poco mas cu e genero di musica clasico, no? Si bo ripara of ja, si bo ripara, hopi musica a bin di for di musica clasico, no? Musica popular, jazz, musica latino. Y tambe nos kier of tin un impresion robes aki na Aruba semper cu musica clasico semper ta wordo toca ora di ocasion tristo, no? Por ehempel, ora un persona prominente den comunidad fayece of Viernes Santo, bo ta scucha musica clasico na radio. Anto, esey a crea e impresion cu musica clasico ta pa ocasion tristo so, no? Esey no ta e caso, no? Musica clasico tin hopi musica alegre. Y otro parti importante tambe cu musica clasico ta forma un rol hopi importante pa loke ta educacion di musica, no? So, esey ta un di e metanan tambe cu nos kier trece festival aki, no? Por bishita nos Facebook page, Aruba Symphony Festival. Y nan por haya tur informacion y tambe por bishita mi Facebook wall tambe, Johnny Cruz, riba Facebook. Y tambe nos tin riba Facebook page di Aruba Symphony Festival y dan tambe por haya e website y por haya tur informacion, updates nan di schedule, programacion, concierto, etc. Mi kier invita e pueblo di Aruba pa bin presencia, wak of bin scucha. Si bo no conoce musica clasico, esaki ta un oportunidad pa bin scucha musica clasico na un nivel hopi halto, no? No perde esaki, tin bunita presentacion, tin diferente, tin variacion, tin of diferente constelacion cu ta lo perform cada dia, piano trio, solista, y na final nos tin Aruba Symphony Orchestra cu atrobe mas cu 80 integrante. So, ta algo mas bunita y impresionante pa bin. No perde esaki.